Assalamualaikum, ini testimoni Mbak Yesi yang sudah 8 bulan batuk terus menerus. Setelah pemakaian koyo cuma 1 hari, alhamdulillah batuknya sudah apa Mbak Yesi, sudah keluar sama riaknya. Batuknya selama 8 bulan, tiap malam itu batuk terus menerus, nggak bisa berhenti. Nah kalau itu apa, kadang ya nggak malam aja sih, setiap hari, kadang siang, kadang malam, kadang kena apa udara dingin ya langsung batuk. Terus penempelannya di mana Mbak Yesi? Di sekitar sini sama sini, sini 2, sini 1. Baru sekitar 1 hari ya penempelan? Ya, kemarin. Terus rasanya gimana Mbak Yesi? Ya enak sih, belum katanya. Terus keluar riak-riaknya itu keluar ya? Riaknya itu kemarin keluar, tak kasih kan.